Tabi peninga semua, selamat betemu baru begulai enggau aku Joyce 13 Channel nusi ke kitai cherita Ditunang Bunsu Baya ba tusun ke 10 kitai. Nya diatu kitai betemu baru bala peninga semua ba cherita ke lama mai ba sida iya ke rindu ke channel aku tu lepi iya rindu ke cherita ke ditusi ke aku ditu. Nyadi nama berita bala kita semua aku ngarap kita semua gerai nyamai lantang senang dalam semua pengawa amai pan ba menua kitai ke diatu nya. Penyakit ke nuntung menua kitai nyau makin betambah. Nyadi aku ngarapka ba bulan enam tu utai nya deh tau suman nangka iya penyampat. Yah nyadi ke sekali tu nya aku deka ngemai kitai. Nampung ga cherita kitai ba tusun ke semilan suba tudah endun tu ke bemimpi. Nya neh utai ke ditampung ku tu laban bala menyadi kitai ari Indonesia batang endar ari nya neh minta minta di nama tu ditulis ka aku subtitle munyi ku kitai nya. Jaku da baruh dia deh ngena jaku Melayu ku kitai. Nyadi laban munyi ka aku nya deh aku tu bedau besedia ka ngadu ka bansa nya lalu pia mega ngena jaku jaku kitai nya deh nya aku tu ngarap ka ba cherita ke bukai ba channel aku tu aku nguji ngena jaku bechampur kitai ila. Pia ka ko nya tadi madi. Nyadi ke sekali tu nya aku minta meri terima kasih lah ngagai bala menyadi kitai ari Indonesia nyin ke bisi enggau ba channel aku ditu mega. Sida apan bisi nya jaku nya amai ka bisi ka sama ga keda deh jaku kitai. Nyadi ba aku bejanji enggau kita agi ila ba cherita ke bukai nya aku ngarap ke kitai ulih ngena dewi jaku dua iti jaku deh kena kitai maya nya ila. Nyadi delengka kitai ti nya tadi deh kitai nyau ngenang ke nampung cherita ke tusun ke semilan tu masuk ngagai tusun ke 10 tu ngenang tudah endun ke bemimpi ke meda. Enam iku orang indu lalu siku lelaki dalam mimpi iya din. Neh, tudah endun kenyut tedani iya. Munyi ka aku nya endul aku ke ngelengka ke cherita kitai hari nya. Jam iya nyudah pukul lima pagi maya nya. Endang sigi baka pengawa kitai ba rumah panjai meh nya. Deh tudah enggau tudah endun tu laban kitai tu nusi cherita iya deh. Utai ke danti kitai ke. Ngelama tu, utai ke selalu dep peda iya nya ura belalang tauka ura senduk, ura kobra ku kitai nya udah temu kitai. Nyadi ke sekali tu nya mimpi iya nya tadi deh utai ke nyelai. Orang ke enda dikelala iya dalam mimpi iya din. Lelaki ke sigat chukup peda iya deh. Dalam mimpi iya deh indu nya pan baka nya ngena ngepan kitai lelaki. Sida ke indu nya ngena ngepan sida ke indu. Kenya ko iya madai. Nama deh sehari nya tu deh endun tu tadi deh. Nyo berasai tusah ati iya. Nama enda kini mimpi ku bekenya ko iya ke. Ngasai ke mimpi nya te nyelai amai ne. Enda kala iya bemimpi ke utai bansa nya chukup nyelai nya ko iya te ba. Ba menua sida nya deh, di Merudi nya tadi. Maya ke pulai agi ingat kitai ke pulai kia nya, maya ke cuti nya tadi deh, pulai ke menua sida nya kia. Utai ti mayuh amai nyadi ba iya. Nama deh tudah tuai tu nya majak berunding ke, nama enda meh tuju mimpi aku tu ku iya. Orang indu enam iku ngena ngepan sida ke indu. Lelaki nya siko iku aja pia ke deh tuai. Nyau pengelama tu deh tuai ke udah datai ba menua sida nya, nya aja ga mimpi ke paling nyelai ku iya. Agi ingat kita iya ke nemu tinchin ari nya ba sarang penyepit ku kitai nya. Dia kitai ditu bisi ka limpang mimin agi becherita ke utai bansa nya nih. Enti iya ke terubah nya madik deh tudah endun tu tadi iya ke tetemu ke tinchin ba sarang penyepit ari nya madik agi ingat kita nya utai ke dikingat ke kitai deh enti sema utai nyelai kitai enda nemu. Nama utai ke ditemu kitai baik nya di rumah, baik nya di tanah, baik ke nya di pendai, dini endul kitai, anang sekali-kali madik kitai nyapai utai nya. Tau ke nya marik, tau ke nya duit. Pia ke aku nya ngambika kitai semua nemu nih. Enti orang nadai dipeda kitai dia deh anang ngumbai utai nya. Enggau kitai mensia enggau renai ingat anang sekali-kali. Pia ka aku nya madik. Ukai betundi utai nya amai utai nya dunya kitai ditu nyo menyi ko kitai nyo udah maju. Tang utai baka nya utai ke enda manah nya utai ke ditusi ka aku ditu nya amai nyadi madik ukai utai ke 100 taun ukai utai ke bepuluh taun baru betaun ke. Lepas utai tu. Pia ka aku, anang uji madai utai nya. Nya meh aku tu deh bekunsi ke kita cherita tu ukai te nusi cherita sengapa tu ti cherita utai ke amai nyadi deh. Pia ko kitai nya tadi deh. Nya meh ka aku deh mekat bala kaban, bala bakih, bala menyadi. Enti kitai meda utai nya deh anang kelalu lanchat jari kitai nyapai utai. Enda ibuh disebut agi ti ai da kampung. Pia ku iya laban ukai siti cherita ke temu aku deh utai ke dipadah ku orang deh nyadi. Nama deh udah nya meh tudah endun nya ke bisi penyelai nyadi ba iya deh. Nya meh bisi ka aku ninga cherita bukai orang ke ditunang utai ke bansa tu nya tadi deh. Mayuh utai ke nyadi tu ke nyadi ba ngendun tu ka ku ke siti tu deh. Bisi ke di kunsi ke kaban ku ke siku nya tadi nyadi aku nyerak ke ba cerita ngendun tu tadi. Orang nya tadi deh indu nya indu ga nya tadi enda nyalah-nyalah baka ngendun tu. Iya ke enggau aaa ninga ke cerita ke ditusi ke ba channel aku tu. Nyadi iya tu bisi whatsapp ngagai aku madah ke cerita yang ke sama amai-amai nyadi ku iya. Utai nya nih. Baka cherita ke ditusi aku tu. Penyelai enggau siku nya ko keterubah nya pia meh ku utai nya tadi deh enda nemu diri empu ke dayah ku utai nya. Neh. Bunsu baya nya tadi. Chukup ka amai mandi. Ko. Sehari sampai menujuh kali mandi, baik ke nya chelap, baik nya ke angat. Ni buah agi nya ti angat munyi ku kitai laban nya munyi ku kitai deh alasan kitai nya laban ke kelalu angat. Tang penyelai iya ko eh deh cherita ke deh share kaban aku tu tadi ke deh padah agi nya deh. Rindu orang ke ditunang tu deh rindu meda ai. Ka amai mandi. Nya dinga kita madi. Enti kitai mensia ti nadai dapa nama ti tiba-tiba kitai nyu rindu amai ke utai baka nya bisi utai ke nyelai nya nyadi ba kitai. Nya meh sebenar nya aku ka nusi ke cherita tu bekunsi enggau kitai deh enggau ke ujung agi baka ni ku kitai ka berubat ke utai nya engka bisi ku madah bekunsi enggau kitai ba channel aku tu. Penyelai ke nyadi ba tudah enggau endun tu tadi deh madik. Kitai nyau pulai baru ngagai cherita iya nya tadi deh. Bisi amai teh nyelai ke nyadi ba iya nya tadi deh. Udah ke bemimpi ke utai nya tadi deh. Nya meh utai ke balat nyelat nyelai amai ke nyadi ba iya deh. Keterubah maya iya ke diau ba menua sida nya dia deh merudi nya dia deh. Aku. Munyi ka aku ngagai kita, nya tadi aku enda ulih nyebut endul ti nya madah ukai bula ngaku tu. Ketegal kitai nyaga. Nama tu keselamatan sida iya semua nama ti ka betemu ngagai nadai salah whatsapp ngagai aku, aku ngemai kita betemu ngagai sida nya empu deh laban aku tu kai cerita bula pia ka aku nya. Ke nya ku iya madai. Bisi kebuah deh aku enda nyebut tempat nya deh ngagai ku orang ke empu menua nya lagi enda nyamai ati munyi ka aku nya tadi deh orang rumah nya enda nyamai ati kitai mesti ka nyaga semua. Perasaan orang da pia aku nya tadi. Neh. Utai ke nyelai ke nyadi ba iya nya neh. Udah ke bemimpi meda sida nya neh. Bisi utai nyelai iya keterubah iya. Maya ke tinduk deh. Ba ba nama tu ba rumah sida nya tadi deh. Ba peninduk iya ko iya nya deh madah. Nama madik? Tek selalu bepasil. Bejalai nadai ke bukai ke kebun nadai semua nadai disapu deh tang peninduk iya endul iya tinduk endul endun tinduk tu tadi tek bepasil belama lama. Nih. Baka ni ku nya enda madik pechaya kita ke enda. Aku nusi tu ukai ketegal ke iya empu ke madah tu pia ka ku nya mayuh deh cherita dinga ku utai yang sama baka tu deh. Nyadi pia mega madik deh kitai nyau bekenang aku ke nusi cherita enggau endun tu tadi bisi ga agi cherita siti ke chukup nyelai amai nyadi. Tu cherita. Cherita kebuah ke orang ke ditajuk Bunsu Baya tu deh. Iya ka siko tu tadi ukai indu iya kitai lelaki madai ditajuk Bunsu Baya indu. Tu kumbai kitai cherita ukai ga. Kumbai degaga pan ukai. Semina kitai enda kala meda mua orang nya baka aku empu deh enda enda sempat meda mua orang nya laban udah nadai deh cherita nya ke nyadi. Dia meh kitai meda ko utai ke nyadi nya deh. Iya ke ngempu cherita nya suba deh ke ditusi bala uchu iya nya deh. Aki sida iya nya tadi, iya ke betunang enggau Bunsu Baya indu. Ku iya, sama baka cherita ke enggau tudah endun tu tadi ke utai ke nyadi. Peninduk iya enggau aki sida iya nya suba, ko keresik baka enggau tudah endun tu tadi. Mimpi iya enda sebaka enggau endun tu iya tadi. Nadai meda orang tujuh iku baka nya enam iku indu siku lelaki enda. Enggau apai tuai orang tu tadi ke ditajuk Bunsu Baya tu tadi indu siku aja chukup pemajik ko indu nya. Tang enda ngena ngepan ngena baju kebaya ko. Nya dinga kita madai cherita tu nya meko rindu ka bekunsi enggau kita cherita tu deh. Nadai enda pemajik-majik ko cherita tu ke ditusi aki tuai sida nya ngagai bala uchu eh. Neh bala uchu nya tadi nya bala aya tapak aya lah nya munyi ka aku nya tadi deh pengelama cherita tu tu nya udah datai dalam eh 100 taun dah cherita tu ka aku nya tapi nya sigi tetap agi dikingat ke bala uchu eh deh cherita nya. Kita nyu ninggal ke enda lama cherita ngenun tu limpang ngagai cherita ke siti tu tadi deh ke cherita ke amai nyadi. Tapi semina mata aku empu ke enda enda meda iya ke ngempu cherita nya deh. Pia ka aku nya. Nyadi kita nyu ngenang cherita nya tadi deh. Ko. Indu nya ku iya ti malam iya ke dipeda iya ke nunang inya tadi deh. Enti malam ko indu nya datai. Nadai nemu nya ke ti nya wai. Enda nemu nya ke nama tu uhh indu nya tadi ke baya. Neh. Baka orang bukai bete baka mensia nya ko indu nya. Chukup pemajik ko iya ga wangi ko cherita. Nya meh neh. Ba sekali utai ka dicherita ka kitai, ko. Nyau pengelama seduai ke udah begulai nya tadi deh. Nemu meh kitai, kitai ga tuai tu nibuh ku nyebut bukai enda pia iya madi. Indu enggau lelaki iya begulai deh. Tu ukai tak bemimpi ku siko tu tadi deh. Ika cherita ke tusi ke ku siti tu tadi nya. Nah sigi tak nyeruga. Penatai indu nya baka mensia tang menya datai kurang iya lebih ko pukul 12 tengah malam. Indu nya sigi mesti datai ngagai rumah apa tuai udah nya tadi, aki tuai nya. Ke nya ko iya madik. Au. Penatai indu nya enda temu iya ari ni. Bansa iya sigi madah mih iya. Bansa kitai mensia meh ku iya engka nya orang datai orang semak orang menua nya kini nadai nadai ulih nadai terunding ke nya ke nya. Aki tuai sida nya ku cherita tu. Nang kumbai sigi baka kitai mensia nya uhh orang suba. Endul kitai ke nyamai ke ninga iya ka ku nya madi deh laban tu nyu nusi ke cherita deh. Nya kitai nyamai munyi iya ninga deh. Nyu deh ke berubat nya tadi deh. Penatai utai nya ku selalu iya ku ari penyangkai sida laban rumah aki tuai sida tu suba ku iya ke ngempu cherita tu nyadi enda jauh ari ai sungai. Pamai indu nya pulai ku iya. Tauka datai ku iya sigi ari penyangkai sida iya. Nah, dinga kita madai penyelai utai nya. Ti enda ari kini-kini ke munyi enti munyi ku kitai engka nya ari kebun tunga jalai tunga ke kebun ke enda ti nya penatai sigi ari penyangkai endur sida endur sida iya mandi endur sida engkah perau nya pia ka ku nya tadi madai. Cerita ke sekali tu. Ukai cerita endun tu tadi ka ku nya cerita kitai nyu nambah ke cerita ke tu ke masuk ditu utai ke sama ke utai ke nyadi di tajuk Bunsu Baya tu pia ka ku nya. Nya meh madi keni ku pajak ke dulu ka cerita tu apa tuai ba tu au ambi ke kitai nemu cerita tu deh. Ila kitai pegila lusa kitai nampung enggau cerita endun tu ka pia ngambi ke kitai rindu ga ninga deh laban cerita tu nyuka sama jalai cerita tu deh. Nya meh madik indu nya pan nyau betemu enggau iya belama-lama nyau begulai enggau iya belama-lama deh pengujung iya deh madik nama deh nyau baka kitai mensia madik begulai au semina nya meh menyau kitai nyau berapi ke iya meh sebedau iya pulai pagi hari pukul 5 indu nya madah ka nempu pulai. Pia ku iya. Nama deh laban kitai ke baka orang ke tetunang utai tu kudi sigi enda nemu diri iya madik pia ka ku nya. Nyau betaun-taun deh madik iya ke ngempu cherita nya tadi deh aki tuai sida nya tadi begulai enggau utai nya deh. Indu nya nyau baka ke udah jadi melaki bini seduai. Tang bisi meh penyelai. Apai tuai nya tadi deh ke ngempu cherita tu ke tetusi ka sida uchu tu tadi madah enda kala nanya ka ari ni penatai menua indu nya. Siti mega utai ke ngasuh nyelai nya deh. Enti maya indu nya madah ke nempu pulai ko. Tak lain gama pejalai nya ko enti baka ke nentu ngindik tanah. Nya iya madai utai ke nyelai agi. Tang ka nya salah peda mata iya menya ko ati iya deh laban ke bedau nemu diri empu ke ditajuk ti nya tadi. Ditajuk tauka ditunang. Punsu baya indu en tadi. Nya, dinga kita madai. Nih. Nama deh, nadai meh tuai ti berati ke nya. Nyau pengelama seduai ke nya begulai nya tadi deh, nyau gawa ke pekan diri meh nya kitai nya madai ni ke migai jari meh nya migai kaki te bisi siti te ke bangat nyelai deh madai utai ke enda kala. Dipeda kitai deh, engka nya amai pia munyi ka aku nya deh laban kitai engka nyadi ga kitai tu nemu ngumbai tai bula pia ka aku nya. Laban tu amai ga tu cherita ga pia nya munyi ka aku laban aku empu enda kala meda mua nya deh pia ka aku nya tadi. Tumbit kaki indu nya deh madai nemu kita deh meda deh kaki kitai ka belakang tumbit nya deh. Tek baka ka. Ti tisil kitai ko madai enda baka kitai deh enda panjai mimit ke belakang. Nemu kita ko nya madai tak rata gamal ne ko enda baka kitai mensia. Nyo ukai nama nyo nemu deh nya deh meda nya tak nyelai deh nya udah ke berubat pia ko nya tadi terubah nya nadai meh tuai nemu ke nya sigi tak baka nya da kaki kitai tumbit kaki kitai nya neh. Iya enggau orang nya ko lain ko. Nya ni kita madik kita ke nemu kita ke kala ninga cherita tu tau madah share ngagai aku eh. Ambi kitai bekunsi ku ti nya amai ke enda kini. Pia ka aku nya. Aku bedau ke nanya tudeh endun tu ti cherita enggau endun kitai pulai ngagai cherita iya. Tang cherita ka dulu nyin tadi ko sigi lain ko tumbit kaki orang nya enda baka engkutai mensia. Nama da madik munyi ku kitai nya tadi deh angkat ko sekali deh enda nentu nyamai ati ka petuai nya pengelama seduai ke udah begulai deh nanya meh tueh tuai. Baka kitai ke betunang meh nya agi kelia bepangan baka orang ke ngayap kelia ku nya madai. Nanya meh deh tuai. Ari ni penatai nuan sulu ke nya pia meh ne madai ngumba kediri nemu amai ke ngaga ke utai ne madai ambo ke aja meh nya. Nanya tudah indu nya tadi. Tu kai mimpi tu madai ingat ke kita ti ketusi ku tu deh enda nyeruga iya ke cherita ke siti tu. Au nanya meh tuai ari ni penatai deh dia ku ku iya menua dia ku iya. Ti asai petuai nya enda kala ga meda indu nya ku iya semenua enggau sida iya. Dinga kita madai cherita tu. Ndai sapa nama apai deh deh. Nyebah nemu ke ndai malu ku madai. Pia ko ga madai indu nya ke madai. Ndai nama meh deh malu ga madah ka aku deh pia ko deh tuai. Neh. Ba cherita tu deh. Baka ni ko tua deh ku iya nyelama ga tua tu udah begulai ku iya api indai deh enda ga ku nemu bala madai deh enda ga nemu. Pia ko iya madai. Neh. Ko petuai nya madai. Ndai, ku iya. Kapa meh deka nemu, ku iya sida apai ku ila meh ku madah ka dei pia, ko madai. Ndai, ku iya. Enda ngawa ka dei ti nya madah ka sapa apai dei, sapa indai dei. Pia, ku iya madai. Ndai. Kati ku nama adik deh. Pia ku deh tuai ngai nyadi ku tua tu begulai nyunan nemu nama pangan diri. Ku ake tuai tu tadi ke ngempu cherita tu ke tusi ke bala uchu iya nya madai. Madah ngagai ti nya indu nya deh. Iga ke deh kelu mayuh ti tanya ga wai. Pia ku indu nya ga. Nama tu deh ketawa manja lah munyi ku kitai nempiak pangan diri deh. Enda ke ni ku enda deh, ku iya ngan nyadi ga aku enda nemu pangan diri empu. Ku iya anu madah ngagai indu nya tadi deh. Eeh ku iya nya neh jam kitai tu nyau chukup tu madai. Kita kena pen kita nganu ku anu meh ngan nyadi enda munyi ka kau jam sigi deh letek ka nangkai nya minggu baru nyin meh kitai deh becerita baru. Sapa enda nama indu nya udah ga nama apai iya enda temu nama bala madik enda temu tang nama iya pan sigi deh temu sigi madah tang bedau diatu iya madah madik. Au nganti kitai betemu baru. Ila kitai ninga sapa nama indu nya. Nyadi cerita endun nya tadi ukai enda ambih bedau ambih reti kitai nyau ngenang cerita nya tadi laban tu di saruk aku dalam tu enda ka begulai dalam tu deh madik. Ambi ka kita aaa nama tu rindu agi ninga cerita tu lalu nemu nama utai ka dicerita ka tu amai ka tauka enda pia ko nya madik. Nya jam kitai tu nyau majak tu udah chukup tu. Au nyadi kitai betemu baru lah. Minggu siti nya nila ba tusun ke 11 iya laban ditu udah ke 10 neh. Minta ampun madai enti sema nya cherita ke ditusi ke aku nya tadi deh ke aaa siti tu enti sema nya bisi salah sama enggau kita minta ampun andal. Pia ke aku nya au laban cherita tu pen ukai cherita da gaga ditempa sengapa sigi amai nyadi. Bah, empat telu ke madik. Ila kitai betemu baru begulai ba channel aku au. Anang enda ingat au selalu datai ngabas komen da baruh dia. Ni kelemahan aku ambi aku ulih ngadu ke aaa channel ku tu manah agi deh. Au, empat telu ke madik. Betemu baru kitai.